Hola, muy buenas tardes, nos encontramos en Radio Wins. El tema de hoy son los efectos de sonido. No te despegues, en un momento comenzamos. Estás escuchando 98.7 FM, tu estación preferida, con Lizeth García, porque tú lo pediste. Información al instante, Radio Wins. Visita nuestro Facebook, @wins.com. Y estate al pendiente que ya empezó Radio Wins. ¡Comenzamos! Hola gente bonita de San Juan del Río. El tema de hoy son los efectos del sonido en la radio. Mi nombre es Lizeth García. ¿Y qué son los efectos del sonido? Cortos que son palabras producidas por el ser humano, los animales y el medio ambiente. Estos dan credibilidad y realismo a una escena. Hace que identifiquemos a un personaje, objeto o situación, ya sea suspenso, alegría o terror. También los podemos utilizar para animar y dar agilidad a un programa o de igual forma darle secuencia al programa. Esto ayuda al oyente a reconocer situaciones e impactar y llamar la atención. Los efectos de sonido se clasifican por su origen de grabación. Pueden ser creados en estudio, pregrabados o grabados por el productor. Estos se clasifican en reconstruidos y recreados. Reconstruidos son sonidos grabados de un sonido real. Recreados son efectos especiales que no sustituyen a la realidad física. Bueno, esto fue todo por hoy. Los espero en la próxima emisión de Radio Wins. Mi nombre es Lizeth García. Tengan en cuenta que el gran amor y los grandes logros requieren grandes riesgos. Hasta la próxima. Visita nuestro Facebook @wins.com.